Idol John, go ahead. Nakaawat na ti Certificate of Accreditation nagiti barangay health workers iti nagduduma a barangay iti ili ti Burgos. Umabot ti 37 dagiti naipaayan manipod iti Municipal Health Office ken babaen na ti panangaprobara ti lokal a gobyerno. Sigun na ti impormasyon nagserserbi pa ilaeng dagito iti 3 atawen kasakbay anay kanda iti akreditasyon kaspaset ti alagade na salunat. Naangay ti isang kabasita programa ngay natendaran dagiti nagdudumang opisyales ti gobyerno karaman dagiti department heads at team mabuno. Dito'y anang tenmet ti mensahe ni Mayor Crescente Garcia ket binigbig na dagitoy iti panagserbida iti komunidad. Impaganit-get na tinapateg nga kemda iti panangitan dudo iti salunat ken napagimbagan iti onega ti bukod da a barangay. Kastapay nga imbatad na asaan ang magatadan iti pirak ti sakripisyo da ken iti voluntaryo hagapo iti panunod ken puso. Nagyaman met dagiti barangay health workers iti panakabigbig iti panagtrabaho da ken iti agtultuloy a serbisyo da kadagiti kalugaran da. Sabag iti iliti Burgos, kadwa iti 99.5 as ng lawag, Idol John 15, tatap, RMN.